Turian itu hata horos madita salukna. Tabongoti masuk mahita marsahor doh tuhat tadi perminggon di Manogoton ada orang sotapuka martangiang nahong mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Tapuji matuhat tambarin di mahita siap buku ede nomor 125 ayat 1 ayat dulu. Hite-hite gorni di bata ama, dohok gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gorni to di parbadia, na tumapalangit do tanoon. Amen. Say ingot ma ali Jehovah akadinggan ni basam, dohok asni roham, ay siya narobi do akay, asa unang marsura-sura akamusuk kumida ahu, ali di bataku, marhapo sa tuho ahu, say unang paila ahu. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di bata ama namin na di banuang ijang para si roha na sumurong. Namadok mauliati mahami tu hosyan nasa roha nami. Ala dilehon ho anak mo na sasaday, tuhamatean humokop pami, asa unang mago na porsia di ibana, alay asa hanguluan na sa liling-nililing na dinasida, tatap hami aliyaman nami di bagasan anak mo Jesus Kristus, nagabi habadiyaw doho hatigora di hami, sese sa madusa nami sa luhut, ala ni pilihan na sudenggan, na pinilihon na'y humokop pami, sa ipailang mapinggol mo tutang yang nami, jala asi maroham di hami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
kasadarion imasian pati parjolo songonom madidok disi dohok lapatanna. Ahu do Jahoba de Batam nina de batata dan jadi marakop ahu behenomu de Batam. Dia do lapatan ni odo ikon ubir rohata jala humolong jala upos mida de bata asa mida nasana adong. Atong rak martang yang mahita mangidogogo lau mangulahon ho bartu patit nai. Tuhan. Tato poti madusata nagudangi dia dopani di bata tapauduk marohatta martangi yang mahita. Ali amanami jala di bata nami na di Banuang Gijang. Pargogo na suatu dosan perdinggaba sa doho jala ro di saliling naring nado asini roham. Say marmar kuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jo do hami mardosa marado poko. Jala jo do sungguli hami rimasmu marhiti-hiti sian pangalason nami. Dihatam ali Tuhan Jahoba. Say unang paingot-ingot pangalason nami. Unang alang asini roham. Say rupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuan nami. Balua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gemah hata baga-baga taringot Tuhan sani dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Na hudul di siamun ni habangsa di hatong amon di Banuang Gijang. Di baheni tarbain ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana do tong asa ditangyakon nasida. Hasang apa madi debata na di Gijang.
Epistel di Minggutta Saderion, Sian Filipi, Bidutolu, Mamuka ayat 17, sahatu ayat 21, Tajahama Margati Sorin di ayat Parpudi, Rap Hitama Jaha. Rap sitiru ahu mahamu ali akadongan, jala pamanat hamuma akka namar parange songon hami sitiruon muna. Hamaguad do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata, say hailahonon na di hasangapon, akka ditanoon di parrohahon. Rapi namaja. Paubaon na do daging ta naleaon, gabedoson daging nasangapi, Hobar tu hagogonai ay tarpatuduk sado saluhut tu ibana. Ido sahatna martua do natu mangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amen. Tidakku maha persiatai songon nihatidakku nidong atas porsiaon di sadok portibion rak mahi tamadok au persea di debata Jehovah ido ama pargogo nasu hatu dosan natu mapalangit dohotan au persea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai iman atibun di si Maria nagabi-gabi asiaton di perbadia adorang sabubuhan Ido tuhata natu maun na birnit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banutoru dong ditanom namula mangolu di ari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siaman di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tanoon manguhumi halat na mangolu do namate au persea di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatu panila Kristen akka nabadia dohok dia sesani dosa dohok dia tai namando mula mangolu sogot daging ni halak nomate dohok dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigima titing namasa di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 Maret 2022. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu remini sere. Topik minggu marguru tulomo ni rohani debata. Tikting parbagason. Tiktik paduahon. Nang majalo pasu-pasu pardongat saripeon ma panguli F. Reinhard Nathanael Togatorop SH. Anak ni Amata Padita Sawari Togatorop SM TH. Tubuh ni Inata Rekida Boru Siregar. Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Alamat Jalan Permata nomor 1 Sektor Cipinang Asam. Dohot Oroanna
Mitra Ludwina Borusiahan SE, Boruni Amata Parsauran Siahan ST, Tubuni Inata Rosida Boru Siregar. Ruas di GKPI Resort Khusus Teladan Helvetia, Medan. Alamat Jalan Kesatria LK 6 nomor 20 Tanjung Gusta, Medan. Pamasumasuon Sabtu 10 Maret 2022 di Gereja HKBP Resort Sutoyo pukul 8 WIB. Tik-tik paduahon. Neng Manjalo pasu-pasu pardongat sarepeon ma panguli Alexandra Mardaulat Simamora, anak ni Amata Janes Simamora Nahinan, Tubuni Inata Tiur Maida Boru Hutagalung, ruas ni HKBP Resort Pandan Kota, Distrik Sia Sibolga Tapteng Nias. Dohot Orwana Claudia Rosaulina Boru Siringo-ringo, Boru ni Amata Peter Siringo-ringo, Tubuni Inata Tamaria Boru Hutagaul, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Alamat Jalan Jengki Gang Yumas RT 10 Dohot RW 2 Sektor Cipinang Asam, Pamasumasuon Sabtu 10 Maret 2022 di Gereja HKBP Resort Pandan Kota, Distrik Sia Sibolga Tapteng Nias. Di pasu-pasu tuhatama nanaing mamuka pardongan saripeoni. Dak dana nasorang. Naparjulu Selasa sada Maret 2022 di basa-basa hot tuhatado sadada dana bawa di keluarga Raja L. Sitorus. Inangi Kathleen Marlin Lisa Boru Sinambela Sektor Jati Bening. Napaduahon Sabtu 5 Maret 2022 di basa-basa tuhatta dosa dada dana bawa di keluarga Hendro Priyono Munte, inangi Reliska Elfrida Capah, Sektor Cipinang Asam. Hipasdo dadanaki suangsongoni nang natorasna. Pilihan hamoleateon bulanan. Di pabotohon tusude ruasni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Hobbartu haputusan rapat parhalado di hari Selasa 8 Maret 2022 laho manggohi akan narikot di huria ala pakorhon ni pandemi COVID-19 sia gabe patupaun ni huriat tama pasahaton amplop pilihan hamoleateon bulanan diganup bulan genap jala padalanota Mei mulai bulan April nanaengro. Pilihan tujolo ni langgatan. Sadarion ima 10 Maret 2022 Rodo HKBP Cawang Pagaran Huria HKBP Resort Sutoyo mangido pangurupion pilihan tujolo ni langgatan marhite amplop di sude ibadah. Patupaon mai duksipul jamita lahu manupahi Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Cawang Resort Sutoyo. Duksipul tiktingon Begeotado Maddo Hata Panitia Jubileum HKBP Cawang Resort Sutoyo. Lasma Rohata Lahu Pasaton Peliani. Periode seksi-seksi. Sesuai aturan peraturan HKBP dohot surat edaran Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sude seksi-seksi di Dewan Koinonia, Dewan Maturturia, dohot Dewan Diakonia HKBP Sutoyo, asa dipatupa periodisasi di bulan Maret 1 April 2022 on. Pemeriksaan gula darah. Minggu 20 Maret 2022, dung sidung ibadah pukul onom, Dewan Diakonia HKBP Sutoyo melalui seksi kesehatan neng patupahon pemeriksaan gula darah, asam urat, kolesterol, dohot pembagian vitamin. Ruas naneng bandohoti pemeriksaan kesehatan ini asa puasa 10-12 jam adorang pemeriksaan. Pelajar sidik khusus.
Mulai bulan Maret 2022 nunga dibuka pendaftaran pelajaran sidik khusus di HKBP Sutoyo, jala ditutup akhir bulan Maret, tu akar ruas naung marumur ber 20 tahun tu gijang, ruas nanaing mendohoti belajar sidik khususi, boy mah mendaftar di sekretariat gereja, jala membuat surat pengantar sian situa sektor. Pertanyaan sektor. Kamis 10 Maret 2022 patupoang ni Huriata do pertanyaan sektor di gereja masuk pukul 10 sia 30 WIB ruas naneng mandohoti pertanyaan secara live streaming, link YouTube di bagihon marhite WA grup sektor. Sumbangan di Jalado sumbangan bunga altar sian Haryati Boru Manalu, bunga altar untuk Minggu 10 Maret 2022, ucapan syukur atas berkat dan penyertaan Tuhan. Tuhan tama nama masu-masu napasahaton sumbangani. Lau pasikopon tiktingon boima tajaha di acara cetak. Songonima sahat ni tikting di minggu ta sadarion. Shalom, Horas. Apa kabar jemaat HKBP Sutoyo, Amanginang, Naposo Bulung yang hadir saat ini dan juga yang ada di streaming di rumah. Kiranya Tuhan memberkati kita dan juga kita sehat-sehat selalu. Kami, Situa Tobing, mewakili jemaat HKBP Cawang Panitia Jubileum, mengucap syukur untuk hari ini kita bisa bertemu di sini. Sebenarnya kegiatan ini harusnya dilakukan 2 tahun yang lalu, yaitu tanggal 15 Maret 2020, di mana saat itu setelah itu kita mengalami wabah COVID dimulai, sehingga kita menunda sampai ke tahun ini. Ya, saat ini kami hadir untuk mengatakan bahwa ini rencana Jubileum HKBP Cawang yang ke-50 tahun ini seharusnya tanggal 12 Maret 2020. Pesta ini, kami berharap dari pesta ini kami bisa mendirikan gedung sekolah minggu dan juga rumah full timer. Itu rencana dan kami akan berharap itu dapat terlaksana. Dan kegiatan pesta ini akan dilaksanakan tanggal 27 Maret tahun 2022 hari Minggu dalam 2 minggu ke depan. Kiranya doa dan dukungan dari HKBP Sutoyo akan memenuhi atau melaksanakan semua rencana-rencana itu, dan kita saling berdoa sehingga berita Tuhan yang sudah Tuhan berikan sejak 50 tahun ini di Tanah Cawang bisa terus berlanjut ke keturunan kita dan selanjutnya. Terima kasih, Horas. Tapuji matu hatta, laos disomba tapasahat pilihan naparjulo. Oh
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati dok pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas selamat hari Minggu mari kita saluhuna. Songoni manang akka amanami inanami namangi huton ibadah on melalui kanal YouTube HKBP Resort Sutoyo, pakirimon nami di bagasan Hahi Pason, dohok di bagasan Lasni Roha hamu, aka manginang inalaho mangihuton ibadah tahun. Jalan waeng dihita napungu dison, talehon marohatta lahu manangihon hatani debata, di mingguta sadarion ima minggu reminiscere, na di enet sian Sada Musa bidu 15 Mamukka maisian ayat sada sahat rodi ayat onom Tajahama secara responsoria Dung salpu akka jamita odeng Roma hatani Jehovah tu si Abram marhite hite alatan nin nama Unang homa biar ale Abram Au dolobulobum Upam masai balga Akupni ninna si Abram di dangadong pinoparhu di loko jalaida anak nasorang di bagasa jabukku nama sitean au. Dungi di Tokyo Tuhani ibana ruar tu balian jalaninna. Wa tailihon madopak langiti jala bilangi akabitang. Molo habilang ako akai. Dungi didok mamu setu ibana songonima pinoparmu sogut. Ima sahatna akamanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Boha kabar ta sude sehat do akamang? Sehat? Adong do na di bagasan arsak niroha dison noeng ro dison? Pasti adong ade? Pasti. Adong do na di bagasan pergumulan? Ah pasti adong. Adong do na di bagasan lasni roha? Pasti adong. Iya. Alai seheran nagumudang do hilala na di bagasan arsak.
Herana gumudang hilala sian pardopahanay nang peholan sawatik mengernyit dahi hera adong akka beban-beban pikiran, hera adong akka nadihol sohor rohana, hera adong akka kekhawatiran-kekhawatiran. Aka manginang nuaeng akka pikiran na songoni na yang diajari hita marhite sada tokoh na luar biasa. Marhite sada tokoh Alkitab na takas taboto sudei hita maboto ima alani haporsiaod na gabi adong do sada kalimat na disamato tu ibana opuni saluhut na porsea. Bapa semua orang percaya. Isemai si Abraham. Tentunya kalau disematkan kata itu kepada Abram, itu bukan hanya disematkan sekedar disematkan, tetapi itu pasti berangkat dari sebuah kenyataan hidup yang terlihat di dalam kehidupannya. Pasti doi. Natari dia yang ngoluna. Anggo setutu do ibana na porsea, anggo setutu do ibana na parha porsea na tugu, dang adong mungkin idok ibana opuni saluhu na porsea. Aharo-haroa nama asa di ibana ubahena di dok ibana opuni na porsea. Mula-mula kita saotik akamanginang tu pasal 12 takas do di sidi bari tahun songo dia pajuon di Tuhani di si Abram di jodoh ibana di dok molotajaha di ayat 12 di Kejadian 12 berfirmanlah Tuhan kepada Abram, pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan bagimu. Ina manang bahasa Batak bukas mahosian tano hagodangamu dohot sian hatubuammu dohot sian bagas ni amam tutano si patuduhonokku tuho. Tutano si patuduhonokku tuho dang didok bukas maho tusan tutano na binoto ni ibana. Tutano na so binoto ni ibana dope si patuduhonokku dang adong goar di si. Dang adong sada inganan na pasti di si. Akamanginang. Asa taboto ngulun si Abram diharan di hati-hai sada halak namora akamang. Ukuran ni halak namora ditikii ima mologodang akka pinahanna. Mologodang lebuna, mologodang dombana, molo adong akka pinahan na dipearo. Dungi molo bolak akka haumana ladangna. Ima sada halak namora jala tung bolak jala tung godang nang akka pinahan ni si Abram di hati-hai. Apa yang mau dikatakan? Kehidupan dia sudah mapan, kehidupan dia sudah nyaman amangina. Kata bobe, habi na hurang mulung mamora. Dang adong pe laoroha, dang adong be ganggu di si. Alay di boto hamu dua kamanginang bukas maho sia tano hagudangami tutano si patuduhonok kutuho. Dang di boto ibana do pe manang naboy do anno di si marpolak, manang naboy do anno di si adong do anno di si rumput laut tu pinahanna. Dia tidak tahu. Atau apakah ada di sana air yang sangat dibutuhkan? Dia tidak tahu. Alai ahadu amang inang dang adong sebuah bantahan, dang adong sebuah jawaban na diulahon ibana di ayat 4. Dia tidak menjawab apapun di dok ibana. Jadi bukas masih Abram songon na di dok ni Jehovah tu ibana, bukas do silot udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram dina bukas ibana sian haran. Dungi dia rahon si Abram masih sarai jolmanai dohot silot. Anak ni hahanai ro di sude nasi namuk nasida. Dohot jolma akan natinaruhon nasida. Akan natitungguhor ni nasida di haran. Jadi bukas ma nasida. Abang inang dia tidak membantah. Dia tidak ay wado Tuhan ay ngagok di son artakku tu dia ma anno bayno no sude dang dia lusi ibana alay borhak do ibana tu tano sipatu duhonon ni Tuhani amanginang di pardalanan ning ngolu berikut nape adong do napatuduhon akka kekuatan iman yang tangguh di dalam kehidupan Abram. Jala termasuk di tikyon sada patuduhon
nagabe mulak di ibana muse porsea alai nang pedidokon ibana sada halak opunina porsea nasohea di mana ganggu hea akamang. Apakah dia kemudian tidak pernah ragu, khawatir? Pernah. Jala diturpuk tahun di patarida hodo songo dia kekhawatiran ni ibana. Alani ido turpukon laho mangaleho sada pangajarion do hita akamanginang. Pangajarion bohado hita laho mengadopi kekhawatiran. Alasaliling mangulu hita ikon masa di itu hita. Alasaliling di portibio kita ikogok do akka hatahuton nabui rotu pikirat ta akamanginang. Alani i pengalaman hidup daripada Abram yang disebut sebagai orang percaya yang tangguh dan dalam beriman, nah yang dipatuduh itu kita akamangina. Orang percaya bukan berarti tidak pernah khawatir. Orang percaya bukan berarti tidak pernah takut. Abram sadiri pe dialami ibana doi. Adok sahalak nababalu inang adong dua yang konna. Martelepon ma ibana tu sahalak konselor. Didok ibana. Amang konselor nami. Adong sada nama sadiau. Ahamai inang. Saya hulan na marsa kau terus. Saya hulan na khawatir daba ninna. Hana diarsakop kamu inang. Disukun konselor itu ibana. Romaina tay mangalusi, dia lusi. Imada olah dua anak kokku bawa sude. Nina. Ku pikir-pikiri bohama ano molo dung mangulion. Dung matua au. Hape dang holong rohani parmai kutwawan non. Tu dia maaulau nina ibana. Batu tuh. Nina konselori. Batu hode itu tuh molo soholong rohani parmaimu. Songo dia mahuan non muludung matua. Ana nang manguli do horo anak komi. Nina. Badaong do benian. Nina. Bah, ido. Atong molo sa nang mangulu ay sadia do horo umurnya anak komi. 10 tahun do be nina ba. Amanginang, apa yang mau dikatakan? Memang ketika berbicara kekhawatiran itu selalu berhubungan dengan satu hal yang belum terjadi dan belum tentu terjadi. Kekhawatiran adalah suatu keadaan yang belum nyata. Alainung nga menghantui pikirata. Songon inatay nakin. 10 tahun dapat anak kon na alay mula mangulian non magudangon. Manguli may iba na to parmay ko. Hapi da kolong rohana to abuhana maunin na. Hapi 10 tahun dapat manginang. Artinya ada di sana overthinking yang membuat dia merasa takut. Dan memang sama seperti ibu itu, songon ina nama balui, jojok do hitam tong mengalami nasongoni. Kita terlalu berpikir berlebihan. Godang kekhawatiran tak, godang hal-hal nama baik kita ganggu. Tapi sa sitong na belum tentu terjadi. Belum tentu. Jojok do hitam berpikir songoni itu akadong atta, akamanginang. Tapi pikir madong atta songonon mungkin kita framing dia dalam satu bentuk songot di mana. Tapi belum tentu. Dan kita ya kamang. Sering sekali kita berpikir demikian. Sering sekali kita membuat satu gambaran di dalam diri kita yang kemudian menghasilkan rasa takut di dalam hidup kita. Nama baik khawatir, wah dodang boy anon ini narohata. Bohadon anon gabi songonom ma gabi dapat hamaulo ma anon. Saya tak pikir, HP saya si tongna itu belum tentu terjadi. Amanginang, lalu apa yang mau disampaikan ke kita? Di tikion gabe diajari mahita, di liong matu hita sada persiajaran, bohado hita lahu mengadopi akka kekhawatiran ini. Ala ido tong naniadopan ni si Abram di tikion. Adong kekhawatiran di ibana tentang masa depan ni ibana. Jadi songo dia carana akamanginang tacatat jala taingot na parjolo lahu mangalo kekhawatiran i sia turpukon. Kita harus menyadari bahwa Allah tahu apa yang menjadi kekhawatiran kita.
ikut taboto do, aina di boto de batado, ahana tahol sohoni, akamangina. Sering sekali kita tidak menyadari itu. Sering sekali kita tidak mengingat itu bahwa Tuhan sesungguhnya tahu apa yang kita khawatirkan. Sohoni do nang si Abram akamangina. Alai amana taida akamangina. Di batu duhut Tuhan itu, na di boto ibana do horsonai di ayat sada rodo debata jumolo mamakulingi si Abraham. Dang ibana rodo debata perjolo. Itu bahenna molo taida di ayat sadai akamanginang di dok dung salpu akajamita odeng Roma hatani Jehovah tu si Abraham marhite alatan ninnama unang homabiar. Mulu bahasa Batak kira mau tu nanti akamang alai di ayat saya bahasa Indonesia kemudian datanglah firman Tuhan kepada Abram dalam suatu penglihatan, janganlah takut Abram, akulah perisaimu, upahmu akan sangat besar. Apa yang mau kita lihat di sana kamangina? Tuhan lebih dulu mengetahui kekhawatiran daripada Abram. Di boto Tuhan itu ahana di holsoon si Abram akamangina. Jala memang apa yang dikhawatirkan Abram ini sangat beralasan akamangina. Sangat beralasan. Dia mai ala di baga-baga Tuhan itu tibana pariana konon nagok nabahat songo bintang di langit do songo pasir nadong di lautan songo nima no nakay nakona. Alai saat tu nama rumur 100 tahun ibana. Dah adong dope parena kono ni di bana. Buah doon. Ya itu beralasan akamanginang. Dia sudah tua, istrinya juga sudah tua. Bagaimana dia akan bisa memiliki anak nanti? Atau tu dia nama akar takos sude. Isi nama anon, nama neanon. Siapa yang menjadi ahli warisnya? Ini ibana. Si Elieseri nama anon. Ini ibana di ayat tolui. Nagabi manean on. Akamanginang apa yang mau dikatakan? Yang pasti kita harus mengingat Tuhan mengetahui apa yang kita khawatirkan. Alanido molo nunga marsak kita sadana ikon ingotota di boto Tuhan itu. Molo nunga tahu tak kita ngamolo nung holsoa kita sada si ingotota Tuhan tahu dan mengetahui apa yang kita khawatirkan dan Tuhan pasti akan bertindak. Holani akamanginang oludo kita mengaliot Tuhani laho mangula sering sekali karena jarak daripada janji kepada pengabulan Tuhan itu memiliki jarak waktu amanginang. Taidama borhak do ibana di umur 75 tahun alai di 15 tahun berikutnya pe asa atau di 25 tahun berikutnya asa dilihat tu ibana janji. Mulut tajah di pasal 15 di umur 100 tahun seorang yang kondisi Abraham. Artinya ada jarak dari umur 75 tahun ke 100 tahun. Dalam jangka waktu ini di sini yang perlu bagaimana kita? Apakah kita akan tetap yakin? Apakah kita akan tetap percaya kepada akan janji Allah? Atau sebaliknya kekhawatiran itu yang kemudian menguasai kita. Adong do pepatah kuno nama dok. Kita tidak bisa melarang burung terbang di atas kepala kita, tetapi kita bisa menghalaunya jikalau bersarang di atas kepala kita. Dang boy taroraki tahabang aporeki di atas ni si majujukta dang boy. Alai mulon yang marasar ibana di si majujuk tahun boy ma tahaison. Apa yang mau dikatakan amanginang? Keadaan akan selalu ada berbagai macam datang ke dalam kehidupan kita dan kita tidak bisa mengatur itu. Apakah itu keadaan yang suka atau duka ataupun ketakutan atau penyakit atau hal-hal yang lain yang membuat kita kemudian menderita, kita tidak bisa melarang itu. Alai nanaing boy si bainota dia do.
holsoat do hita alani i, gabe tahutat do hita alani, gabe gok biar do hita alani i. Itu menjadi satu pilihan yang berbeda yang harus kita pilih kemudian. Amanginang alani ido pesanna parjolo, molo masa parukiloni, molo masa ketakutani, molo adong nuangat ketakutan-ketakutan holsoni rohata, taingot ma parjolo di boto Tuhan ido ahana ta holsohoni. Sehingga bukan hanya kita saja yang mengetahui itu. Nah, paduahon bagaimana caranya? Tuhan memberikan janji, jaminan kepastian atas kekhawatiran kita. Diri Tuhan itu sada baga-baga na pasti di bagasan holsot tai akamanginang. Ido na ikon ingotota. Ada janji Tuhan yang pasti di dalam setiap ketakutan kita. Di ayat 4 mulut ajaha akamanginang ahana debatatu ibana. Aha alusnya debatatu ibana. Tetapi datanglah firman Tuhan kepadanya demikian. Orang ini tidak akan menjadi ahli warismu, melainkan anak kandungmu, dialah yang akan menjadi ahli warismu. Sehingga ada satu kepastian yang akan terjadi bagi setiap kehidupan orang yang beriman. Holani akamanginang saya jok dohita lahu managam i. Lahu pai mai mahon i jojot dang talowas debata lahu mangula jojot dang taleon tikki tu debata lahu mangula ido bahenna alania ketakutan-ketakutanna gabe di paujung muluna udang dona songoni na tahun ni adong dos ada duli na gantung diri di TikTok marga nai alai dang marga ari tonang. Tapi itu sangat viral amanginang. Dan kita tidak tahu apa yang menjadi penyebabnya. Alai nebar pudi adong akka masalahna ninna. Adong na pinikiran na ninna. Adong pergumulan na ninna. Live ibana alai gantung diri. Amanginang buasa bui sampai masa songoni. Buasa bui sampai diulahon ibana songoni. Alana so diingot ibana do, sesungguhnya Tuhan pasti ada untuk menyelesaikan masalahnya. Karena tidak ada yang kekal selamanya. Baik itu sukacita di dunia ini ataupun juga duka cita. Iko merhau juga do sude, dah ngadong natok tong di bagasan pergumulan terus. Saya tahu tu tahun, saya terus di bagasan pergumulan. Alai, adong do Tuhani. Nama ngaliho janji yang pasti. Saya mengingat sekali amanginang tadi amang sintua kita, amang sintua Tobing dari Cawang sudah menjelaskan bahwa seharusnya kunjungan HKBP Cawang itu adalah tanggal 15 tahun 2020 amanginang. Tahun 2020. Alai nunga ditutuh tahun tanggal 15 di tanggal sia manang tanggal 10 Maret Roma anjuran pemerintah supaya kegiatan peribadahan jangan dilaksanakan. Atau nggak bilang jadi kunjungan on. Alai adong do pesada nah warsakon amanginang. Jarak kolan au nama ngarsakon. Saluhut huria HKBP Cawang. Pagaran ni huria tahun. Pagaran ni resort Sutoyo on. Tahun 2020 di bulan Maret dihirim jala direncana hokiat do lahu patupa pesta jubileum. Pesta jubileum 50 tahun. Mulu huriat tahun, 2 tahun naik do pelamar pesta jubileum mati amang. 2 tahun naik do pelamar pesta jubileum, alai anggo pagaranna na tahun 2020-ian nu ngamar pesta jubileum. Alai alani pandemi Covid kabedang boy tarulahon. Mardarlah mamuse Covid i songoni ma parahna. Ni bege mamuse sudah aka pendapatnya ke ahli bahwasannya untuk kembali kepada kehidupan yang normal kita membutuhkan mungkin puluhan tahun atau 40 tahun. Ayo do pembahasan ini mulut taingot akamanginan. Atong hami PGB marpikir atong buhana maju bilium namion.
Anu nga dibentukon kepanitiaan non adong hira-hira 4 tahun. Ngatung leleng bohana maon. Jala di bagasan jubileumi aka manginang perlu paboto honoton ala adong dosa dapat kirimon ni huria HKBP Cawang nang marumur 50 tahun non. Adong sada kerinduan na nunga 50 tahun huriaon ala idang adong dope jabuni padditana jabuni full timer disi 50 tahun amanginang jala jumolo doi sian on jala sian ido tu Sutoyo cikal bakalnya adalah dari sana alai gabe mariduk tu soddo maresok tu soddo akamanginang. Gereja HKBP Cawang yang hanya 60 kakak saja amanginang. Jala satongana 30 kakak naung lansia. Artinya tidak lagi produktif secara ekonomi. Alanung apa siube ikko menanggung beban laho membangun sada rumah naung dihasiholi rohana. Mungkin kalau seperti jemaat Sutoyo yang banyak itu tidak akan sulit amanginan. Alaniaha, ala tu masai arga do tano di sana. Masai arga ala di pudini Indomobil aka perkantoran. Coba kita bayangkan bagaimana 60 kakak bisa menanggung beban itu. Alai di bagasan Imado huriai, di bagasan Pakirimon atau Budo huriai, laho mangulahosa. Ikon dapok do, ikon boy do dapok nami. Jala puji Tuhan dengan berbagai kegiatan amanginang tahun 2010 sia, kalau tidak salah tahun 2010 sia di Batu Bado Malam Dana, jala adong seni sautik dapot, jalan nunga di Tuor Betano sia 10 meter. Di HKBP Cawang alai ikon bangun do pe museu. Ubaheni do sasitong na akamanginang haroronamion 2 tahun na salpuhyad doon dia may molota ida di amplopi dibahid do di si hatorangan na amplop pengadaan rumah full timer dan gedung sekolah minggu. Arong do di si jala tahun na pelengkap sadasia 70 sahatu 2020. Jadi amplop odang na dicetak na baru bion. Cetakan 2 tahun na lewat na maun akamangina. Tapi coba kita, yang mau saya katakan adalah kami tidak akan pernah menyangka bahwasanya ini akan bisa terlaksana. 2 tahun na salpu di bagasan holso, ai budo pe anon adong marminggu. Molo adong marminggu ngadibatasi batok songo dia nama. Bohana ma anon perayaan jubileum namion, kami kemudian mulai khawatir, ganggu. Dipikiri majo kola di gereja tama ano tabain. HP geleng do gerejai akamanginang. Gerejai kola nasa odo. Na dijuluon. Molo diboto hamu ukuran yon ya ternasa umma. Siat-siat 70 halak. Alai alamar lantai 2 di bahen gabi mas 100 salak. Gereja kecil. HP berlaku musim pembatasan jarak. Dan ya kamangina atau mau pembatasan do 3 halak ma anon naro. Hola panitiai nama naro. HP dang suman mulu hola panitiai sehingga dimundurkan kembali. Tapai mamajo. Adong do anotiki naumuli. Tetapi apakah kami tidak khawatir amanginang? Apakah kami kemudian mulai berpikir, amu toh ya mak pesta jubileo 75 tahun ma anot tabain. Artinya panitiai anon ulama 25 tahun berjalan tanpa pembubaran. Ya kan? Itu yang kemudian alai taida ma amanginang. Tuhan memberikan kepastian, janji kepastian atas kekhawatiran kita. Nuaeng nunga level 2 jala dihirim rohanami lahu patupahon pesta jubileum tanggal 27 di gedung onom pitua Lucawang. Asa tungboi rosude jemaat na di Cawang dohot undangan yang dibatasi. Jala porsea dohami di bagasan Pakirimon boy do terpatu pahami.
Alai ahana ido akamanginang Tuhan memberikan janji, jaminan atas kepastian kepada kekhawatiran kita. Dilihat Tuhan ido muse dia akan memutarbalikkan keadaan. Jalan waeng nung ngataridei. Holani akamanginang nakin. Alatung takasdo di pasahat amang situa tobing bahwasanya dang nahola kunjungan sabing hamirotoson. Dang nahola marminggu sabing alai mangido pangerupion siat Tuhanido marhite hamu nadison ala dang ro Tuhani langsung mengurupi HKBP Cawang alai naeng marhite akka amang inang sude molo uli rohamuna laho manupahi pakobasion asa mangarara pakobasio tong nang disan. Apa yang menjadi kerinduan daripada HKBP Cawang yang sudah dirindukan selama 50 tahun. Adong jabuni full timer, dohot laos ima anno dipakai gedung sekolah minggu, boy manian dapot. Jalapos dorohanami. Bahenon ni Tuhan ido pangurupion na marhite akka amang dan inang. Akamang inang imana paduahon. Napatuluhon bagaimana kita kemudian menghadapi kekhawatiran itu. Tuhan memberikan jalan keluar dalam menghadapi kekhawatiran itu. Tuhan memberikan jalan keluar. Siadiai taida ma ayat 5. Dung kuatir si Abraham. Di do ibana tu debata. Buhana ma anon, isi nama anon sitean sude akka artakon. Dia lusi Tuhani dang ibana laho siteani ala ikon anakmu naharuar sian butuh hamdo. Aledak cukup holani. Di lewat debatado saya ada jalan keluar. Di ayat 5. Taida ma akamanginang dungi ditogihot Tuhani ma ibana tubalian jalanina. Uatailihom madopak balian dopak langiti jala bilangi akabitang molo habilang ako akai. Tuhan membawa Abram keluar amanginang. Dibuan ibana asa di dahojo sude akka alam semestaon. Ini adalah perbuatanku. Membuat yang sebanyak ini juga saya sanggup. Tuhan mau mengatakan seperti itu. Alani ido songo dia molo boy dia bilangi hoi songo nima anon godang ni akka pinoparmo. Ya jelas dia tidak akan bisa menghitung itu hati kamanginang bintang-bintang. Ala ditogihot Tuhanido dilihat do tibana jalan keluar bahwasanya Tuhan pasti ada untuk menyelesaikan permasalahannya. Oleh karena itu amanginang apa yang mau dikatakan? Jangan melihat kehidupan itu sepenggal-sepenggal saja. Unang mata idang ulut tahun hola saponggol aidang ide pe ujungna. Molonung ngatahilala hira-hira dang adong bedalan ni kahagugutan nama sadihita. Kalau mungkin kita sudah merasa bahwa tidak akan ada lagi solusi atas pergumulan hidup kita. Kita sudah melihat kehidupan itu secara sepenggal. Oleh karena itu, mari kita kemudian melanjutkan hidup. Molo dang tolak behita tapalowas Tuhani lahu mangula. Molo nung ngatabain sienna sa guguta hape soonna suadong do namuba tapalowas matuhani lahu mangula taleho tik kitu ibana ay molo tapaujung moluta molo tadok dang boy be na so paloas Tuhani do hita disi lahu mangula alani i akamanginang molo si Abram di luas ibana do Tuhani mangula di bege ibana do aha nagabe hatan itu Tuhani jala dilehom mamuse di umur yang ke-100 tahun dilehom mati ibana dana. Akamanginang mungkin kita juga mengalami hal yang sama. Apalagi akan aposo. Saya tahu ada di sini teman-teman saya yang masih mendoakan doa yang sama dari tahun ke tahun. Saya tahu itu. Saya tahu karena saya juga seperti itu. Tahun 2010 itu tangnya ko Tuhan patudu matu siroka mitodi inna.
Pos doro hakku di tahun 2010 pituon leonamu namai. Apa sah muse di ujung di tahun 2010 pitu lama masuki 2010 lalu. Biasa do adong resolusi tahun 2010 lalu ikon adong namai. Apa sah 2010 sih tong muse songoni. Jala tong muse ra saat tahun 2022 tong dapet tang yang nasongoni. Akamanginang apa yang mau dikatakan? Mungkin Tuhan sangat senang melihat saudara berdoa. Mungkin Tuhan sangat senang melihat saudara berlutut untuk memohon kepadanya. Alani ido, ala yang dohonon, unang masohot, unang gabeso lamang ido Tuhani, molo somarna rodope akan ata persitai. Mungkin kita mengalami pergumulan yang tidak kunjung henti, atau mungkin kita mengalami sakit penyakit yang tidak sembuh-sembuh sudah bertahun-tahun amanginang. Ala diturpukon di jauh hodo hita, di batu duho tu hita, bahwa Tuhan pasti akan memberikan jalan keluar. Tuhan pasti akan memberikan jalan keluar. Holani saleleng mangolu hita, pasti do hita menghadapi satu keadaan-keadaan yang bahkan kita tidak tahu, yang mungkin kita membuat kita takut, tetapi ada satu hal yang harus kita lakukan. Mari kita pegang tangan Tuhan. Mari kita pegang tangan Tuhan. Ima turpuk jamita di kita amanginang alani i rangkum ma jamitaon muse naparjolo turpukon mengajari kita do laho menghadapi songo dia do hita lah menghadapi kekhawatiran ini. Caranya adalah naparjolo natkin molo taingot, kita harus menyadari bahwa Tuhan tahu pergumulan kita. Napa duahon Tuhan memberikan janji yang pasti untuk kekhawatiran kita. Yang ketiga, Tuhan akan memberikan jalan keluar di dalam menghadapi kekhawatiran kita. Jala pangaripunanna ima topik minggu tasadarion, berserah kepada rencana Tuhan. Berserah kepada rencana Tuhan, apapun yang kita akan hadapi, apapun ketakutan kita, berserah kepada rencana Tuhan. Tutup ma jami tahun marhite sadar lagu amanginang, sadar lagu pelengkap hidung jemaat, sadar lagu yang sangat meneguhkan bagi setiap orang yang mengalami kekhawatiran. Mulia hati Tuhan di sobah rohanami napungon todo pamu nabadiai.
ala huilala rohanami do sude asido tolong ni roham na mangaramoti hami na mangiring-iring lakanami ubahin na boy hami bongot tu bagas jorom na badiaon jala pinuji maho ala totong sayrade do ho laho mamakulingi hami laho mangajar-ajari hami tarlumobi di tonga-tongani parngoluan nagok akka tantanganon naboy hami gabe gok biar naboy hami targogot alay mauliate ma hatamdo na majuhok kami asa marguru tuho hami ali Tuhan pos dorohan hami Tuhan marhite hatam na badiyay nungalang margogo be hami jaladang gok biar be hami menutung pemasa akka na maol di tunga-tunga ningulo nami atong hatam na badiyay sa lohot to may dibagasan rohan ng pikiran nami jalan loas may marparbue asatung lamar hapor siyaw kami tuwa pamu ali Tuhan moliate ma ala di pasu-pasu hodong ulo nami sa luhu na tarlumobi ma akama nami ina nami ruas ni Huriam HKBP Sutoyoon songon nang pinasu-pasu pami Tuhan na sa laon pasu-pasu mahami makirim dope hami di akka pangaramotiomu nang songoni sude akka iyanakon ni Huriam HKBP Sutoyoon mulai sian na met sa ro na magodang pe sekolah minggu remaja na poso bulung sude akka na toras nang songoni akka kaumlan siabe totong ma pasu-pasu Tuhan saya totong leon hai pason daw sian akka sahit daw sian akka mara ubuah kami dotong ditangyang nami nang disude ruas ni Huriam na tongon di bagasan akka parsahito pe saya leo maham ngalumon marhite akka obat na pinangan nasida marhite akka para medis naro laho mangobati nasida loas ma akka para medis gabidalan laho mangaleon hama lumon di nasida songoni akan na mangadopi akka pergumulan hidup kahagogoton Tuhan tuhodo pasaton nami nasida asa boy dihamon akon nasida sudi akka pergumulan hidup asa unang itor putus asa alai naing ma di bagasan pakirimon na togu nasida ala porsea do hami di botohodo sude akka arsak do hol soni rohanami jala porsea do hami na hodo gabe jaminan pasti di akka hatahuton nami ale Tuhan nang songoni di sude akka ruas ni Huriam ale Tuhan atongon di bagasan pakirimon di akka nanaing mga luluy si rokap ni Todi patudu ma si rokap ni Todi nasida asa tong marlas ni rohan nasida inalaho membentuk keluarga na baru songoni nang akka mga luluy karejo pe saya patudu maparkarejo di nasida asa tong makilala nasida adong doho Tuhan laho mamaso-maso mga lehod dalan ningolo di tonga-tonga ningolo na asima roham Tuhan nang ditikyon buanon nami maritangyang nami Huriam HKBP Sutoyoon asa ho matotong na mamaso-maso mga leon sada ni roha di tonga-tonga ni parhalado nang songoni nang akaruas ni Huriam asa dibagasan sada ni roha laho patupahon akka pakubasiyon na muli dope tujuan ni arion saya parbisuham mo maatong akka pangula full timer tarlumobi ma padita resort na manguluhon resort on asa dibagasan habison na siyan ho law manguluhon jala manugu-nugu manggambalahon sude akar was ni Huriam lam sumolho tuwa pamu na badiyay pos darohan nami Tuhan leonom mo ma Huriaon gabe dalan ni akka paso-paso tu saluhu na akka na makirim di akka paso-paso ali Tuhan debata aman nami nang ditikyot tangya konon nami ma negara nami negara Indonesia on asa ho totong na mga lehon asa daw ni roha daw siyan akka parbulat-bulatan daw siyan akka peperangan alay nang madibagasan las ni roha lehon habisuhon disude akka pangulo nami asa boy manguluhon bangsoon dohot adil dan sejahtera ditikyon bonon nami maritangyang nami Tuhan dua negara na totong depe marsalisi Ukraina dohot Rusia asi roham Tuhan saya pada mema na dua negara ini asa unang masai unang gok bemo si aka korban alani akka perperangan ni pos darohan nami adong doho Tuhan
nalaho mangaliod dami ni roha dinasida. Jala dauma peperangan sian tonga-tonga di saluhut pertibion. Idekyon ale Tuhan, arodo hami tuado pamu nabadiai. Manangiakon sude akka nahuaholongi hami, nadao sian hami, do narap do tami. Na makaholongi hami nang doho naso makaholongi hami pe. Sai pasu-pasu jala ramotima. Lehon las niroha, jala lehon nasa nariko dingoluna. Asima roham Tuhan. Midahami akka pardosaon, nagok akka pangalau sionon. Di bagasan uduk do seret niroha dohami, romangido tu pamuda badiai. Asa se sama hami sian akka dosa nami, jala pai baroma hami di bagasan ari-ari namangihud. Mulai hati madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami tuho. Amin. Tapapungu mapeleata akamanginang puput tapapungu amplop di nalaos pasatota tu HKBP Cawang. Laos maret de mahita sien ede nomor 766 ayat sada dohot udutna. Kami di masuk
hakkom mapeliatta to adopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehomi tu hami perian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asaw parhasyak kami pelianon. Pati bulhon harajaw mo ditong atong ani huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manamina di banua gijang say binorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagas abdame jalo hamuma pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Kamanami inanami na hinaholongan ni Kristus na adong di gerejaon doho na di bagas tabe hami na makobasi parminggota di pukul 10 sada pasahaton tabe dohot selamat hari Minggu madihita saluhupna. Horas